ma tutti vedete viola perchè tengo le aaaack però solo quando a terra si vede un po il triplo viola capito? tengo le aaaack benedetto tieni eh le aaaack proprio benedetto tieni le aaaack al cervello perchè il suo cervello in questi giorni non andava molto bene silve tieni le aaaack al suo culo perchè il suo culo non faceva la cacca sua madre la doppia madre la tripla madre ma chi caccio ci sta sopra il tuo tetto? ho paura ho paura e benedetto muore ma io non posso fare una p***a in cui benedetto rimane vivo vanno a prendere la scheda aaaaaaack vanno a prendere la scheda aaaaaaack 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 l'ho? dietro Oh! Pimpo! Merda! Cioè, lo state bullizzando? Pimpo! Pimpo! Dietro Oh! Pezzo di merda! Figlio di pepe! Quella tua madre soccosa! Oh, colpo secco! Cioè, ma che è? Oh, io, io ci faccio faccia troppo buo! Non mi dica me mette, ci sono spi qua! Ora mai! Oh, ma... No, no, no! E' un gemma, bordo bislac! T'ho chiamata... Barba e tare? Abaci rara tutto! Sì! Ah, ma adesso ci sono, a via ci sono, frate ci sono... Oh... Ah, sorella ci sono, da via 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 ci sono, Silvio! Sì! Ma porco non è sommesso! Oh! Pure che non è sommesso! Ma che sta succedendo? C'è una cosa che sta fanno! Sì! Porco rimaneva mia! Sì, sì, amore mio, Porco! Porco Pesla! Porco Pesla! È benedetto che ho un amico di parole! Se mi muore può... C'è giorno! uno sta dietro di me col baret e la madonna non ci vuoi, guardami, non ci vuoi e infatti io sono da te si è un peggiorino, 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 questo mi fa accarmare se te lo vivo grazie venditi un peggiorino, venditi un peggiorino Silvio, mi mettono un po' che ti venga a casa, devi fare una registrazione pure eh, lo faccio ti faccio un luogo un capo, ti faccio un luogo un capo eh, l'ho un capo, ti schiaccio un culo faccio addirittura di un giallo ragazzi, vedete che io il piccone lo prendo con L? è perché io sono un pro oh pimpi, pimpi ci stanno dei pimpi ma se ti peggio oh pimpo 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 M pimpo M pimpo ma è un pimpo ma è un pimpo ah, due di loro come hai fatto a mangiare? pimpo pimpo oh Dio mi sono a morire nooo oh oh prendi la mia card c'era un altro non ho pimpo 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 ho preparato all'altezza non ho l'altezza non ho l'altezza pimpo pimpo camion, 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 e modilo, cecchino, cecchino, cecchino stai sparando, frate Robiselle bilda, no, imbecille non mi cecchino, gli ha ammazzato porca ghi, vanno già da te lo sci oddio merda, porca merda urida merda pippo, pippo, pippo è me pippo è me, grande pippo bene te lo metto, te lo metto, un cecchino te lo inficco nel buchetto del culo e poi ti sparo e tu vai a far fu benedetto, non devi fumare così e poi, oh, te lo metto, un cecchino ora mamma inguanna, faccio sapiccione allora, come erano pochi colpi lascia mai questo luttia, ti prego questo cecchino lo so usare benissimo tu non li so usare cecchini si, li so usare tempio, non li so usare cecchini e tengo 3 kg, capito? e beh, io ne tengo 7 a chi è che ha bussato? eh, a nonno no, no, frate lo giuro una macchina ha bussato eh, da me, ignorando no, frate è troppo bene non ci vedete ma sta nella finca di adesso ti fai mi buttavo la freccia 148 colpi ma mi buttavo la freccia verso di là il cecchino vecchio buttava la freccia dammi, dammi, dammi mamma perché ti butta la freccia perché ce la sei no, io non te lo darò mai il mio cecchino va bene, siamo appuccicati per sempre se tu muori io non ti dico ok, se tu muori io non tengo vita è stato bello, se tu muori io non tengo vita hai cure? no dove stanno i miei amici di porca jela oh, c'è sto muovo non l'ho vista ah, piglio un culo bene non l'ho vista non l'ho vista ah, ora siamo pari però eh io però non l'ho vista ma che è? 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 ah, comunque ha detto Martex ha detto Martex che l'acqua verrà si abbasserà e non si ritorneranno le città vecchie tipo tornerà lo squalo lo squalo lo squalo si ritornerà si ritornerà ah, ha detto pure Martex forca jiva sono qua sta arrivando a bimbo il nardo oh, bimbo è me stai zitto perché guarda come faccio sta cecchino qua ragazzi, io, se sigo amore io devo mutarlo perché sennò ma finisce il mondo qua c'è un cecchino leggendario è il barret no, non è il barret è il barret è il barret il barret è leggendario è solo solo mio e benedetto fai un picco no, sono scesa a barret ottengo il barret è leggendario però non me ne fette oh, ma fanno proprio schifo i mazzini da questa modale dalla città che faccio? mi proteggiamo pure tutti i mazzini ma perchè non mi curano? vieni tu, vieni con me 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 oh, ma che cosa vaffanculo guarda il rispetto io l'ho disegnato non è questo uuuuuh ecco il Pimpo e ti ho svegliato Pimpo io non ti parlo più uuuh porca nuina merda dove sta? sinne e via si c'è che sei no, c'è un altro merda c'è gente che vola su di noi io non c'è io scappo io scappo io mi sono buttata giù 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 oh, morza uuuuh la nonno che la brutta che la funziona che la fruztosa che la fruztosa potosie mongoloide nonno benedetto fa una fine brutta tanto lo sappiamo tutti guan tutti guan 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 questa mattina, Benedetto, svegliato a testo, alleluia, quello che ha preso, però no, Benedetto lo ammettere il pipone, Benedetto è morto, sì Benedetto, è morto, e non sa più cosa. La prossima partita è ultima perché Silvia non si sta zittando. Grazie.